geldiniz. Bugün sufle lezzetinde klasik ıslak kek videosu hazırladım. Yapımı çok kolay, yumuşacık, bol soslu ıslak kek tarifimiz için buyurun lafı hiç uzatmadan yapım aşamasına geçelim. İlk önce ıslak kekimizin hamuru için 5 adet yumurtamı derin yoğurma kasesinin içine ekledim. Üzerinde 1,5 su bardağı toz şeker ekliyorum. Yumurtalarımızın mutlaka oda ısısında bekletmeye özen gösterelim. Kek yapımından yarım saat önce sıvı malzemelerimizi ve yumurtamızı oda ısısında bekletirsek kekimiz daha güzel olacaktır. Toz şeker ve yumurtamı beyaz köpük olana kadar ilk önce mikserimin düşük sonra yüksek ayarıyla bu şekilde karıştıracağım. Mikserimi ara ara durdurarak beyaz köpük kıvamını alana kadar güzelce yumurta ve toz şekerimi karıştırıyorum. Yumurta ve toz şekerim gördüğünüz gibi beyaz köpük kıvamını aldıktan sonra 1,5 su bardağı süt ekliyorum. Kullandığım bardak ölçüleri klasik 200 milimlik su bardakları. 1 su bardağı sıvı yağ ekleyip yumurtamın köpüğünün sönmemesi için mikserin düşük ayarıyla çok az karıştırıyorum. Bu kadar karıştırmam yeterli. Üzerine 3 su bardağına yakın un ekliyorum. Tabii ki un miktarı sizlerin yumurtanızın büyüklüğüne veya un marka kalitesine göre değişebileceği için sizler hamurunuzun kıvamına göre eklemeye özen gösterin. Unumu ekledikten sonra 3 yemek kaşığı kakao, 1,5 paket kabartma tozu ekledim. Dediğim gibi büyük borcam kullanacağım için malzemelerini de bol kullandım. 1 paket de vanilyayı ekledikten sonra yine tekrardan mikserimin düşük ayarıyla biraz karıştırıyorum. Çok fazla mikserle karıştırmayacağım. Yumurtamın da köpüğünün sönmemesi için geri kalanını bu şekilde spatula yardımıyla karıştırdım. Islak kek hamurunuzu çok fazla koyu yapmamaya özen gösterin. Ben klasik 200 milimlik su bardağıyla 3 su bardağından bir parmak eksik kadar un kullandım. Tabii ki dediğim gibi sizin malzemelerinize veya un marka kalitenize göre değişebilir. Bu kıvam alana kadar un eklemesi yapmanız yeterli. Islak kekimi dökeceğim borcamın içine. Kekimin içine eklemiş olduğum sıvı yağ bardağının dibinde biriken sıvı yağ bu şekilde borcamıma döküyorum. Kekim için büyük dikdörtgen borcam kullanacağım. Sizler dilediğiniz ufak borcamla da yapacaksınız. Malzemeleri ona göre azaltabilirsiniz. Kek hamurumu çok az spatula yardımıyla biraz karıştırdıktan sonra tekrardan borcamın üzerine döküyorum. Kabımızdaki tabii ki kek hamurunu da güzelce sıyırmayı ihmal etmiyoruz. Kek hamurumu döktükten sonra her yerinin eşit şekilde olması için bu şekilde spatula yardımıyla her yerini eşitliyorum. Kek hamurumun içindeki hava kabarcıklarının çıkması için de bu şekilde tezgahıma vuruyorum. Öncesinde 5 dakika ısıtmış olduğum 170 derece alt üst fanlı ayarda kekimi pişirmeye orta rafa koyuyorum. Ben fansız ayarda pişiriyorum keklerimi. Bu sayede daha güzel kabarmış oluyor. İlk 35 dakika hiç fırınımın kapağını açmadan güzelce kabaran kekimi kontrol ediyorum. Bu şekilde kürdan yardımı batırdım. Eğer kürdanınız temiz çıkıyorsa kekiniz pişmiş demektir. Benim toplamda 35 dakikada kekim hemen pişti ve borcamımı çıkarttım. Kenara kekimi soğumaya bırakırken ben de sosunu yapmaya başlıyorum. Sosum için 3,5 su bardağı süt kullanacağım. Tabii ki kekimi de büyük borcamda yaptığım için sosunu da bol yapacağım. 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. Sütünü de fazla kullandığım için 1 su bardağın çeyrek kısmıyla tekrardan toz şeker ekliyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı dolusu kakao ekliyorum. Malzemelerimi ocağa almadan önce bu şekilde çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum. Sosumu ocağımın ufak gözünde bu şekilde karıştırarak kaynayana kadar pişireceğim. Kaynadıktan sonra da 1-2 dakika kaynatıp sonrasında ocağımın altını kapatacağım. Topak topak olmaması için mutlaka güzelce karıştırarak sosumun kıvam almasını sağlıyorum. Kaynamaya başlayan sosumu da bu şekilde 1-2 dakika kaynattım. Ocağımın altını kapatıp kenarda ilk sıcaklığı çıkana kadar sosumu biraz dinlendirdim. Sosumu yaparken kenarda tamamen soğuyan kekimin de 15 dilim ayıracağım bıçak yardımıyla. Sizler dilerseniz daha küçük dilimleyerek de bol kek dilimi elde edebilirsiniz. Benim için bu büyüklük yeterliydi.
15 dilime ayırmış olduğum kekimin üzerine güzelce kenarda ilk sıcaklığı çıkan sosumu da döküyorum. Sosumuz kesinlikle kaynar olmayacak. İlk sıcaklığı çıkana kadar kenarda 5 dakika kadar beklettim. Soğuk kekimin üzerine ilk sıcaklığı çıkan sosumuzu bolca her yerine gelecek şekilde döküyoruz. Kekimizin sosunu dökerken ben de sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, daha güzel tariflerden haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın. Bu sayede başka güzel yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Kekimizin sosunu döktükten sonra bu şekilde kenarda yaklaşık 2 saat kadar dinlendirdim. Gördüğünüz gibi ıslak kekim sosunu çok güzel çekti. Üzerini ben Hindistan cevizi süslemeyi tercih ettim. Tabii ki sizler dilerseniz daha farklı süslemelerle de süsleyebilirsiniz. Hemen bir tane dilimini de sizlere yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel kabarıp tam kıvamında ıslak kek tarifi oldu. Çocukların da çok seveceği, kalabalık misafirlerinizde de bolca yapıp ikram edebileceğiniz bu güzel sufle lezzetinde yumuşacık ıslak kek tarifini sizler de umarım dener beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.